Beinvegni al Minisguard. Ed oz mein nus sin vaia cun mopeds e cun auters vehichels empau pli specials. Bi che ti vegns cun nus sin quei viadi. Apropos mopeds. Sas insomma da co che quels ein vegni en moda? Igl argument per schar ir il moped sin via era da far pli sempel alla giuventetgna da vegnir tier lur scolas. Cun success. Regiuns nua che ha buc bia trens e bus ein ualti spert vegnidas ter regiuns da mopeds. Dapi che la giuventetgna ha astgau ir cun mopeds sin via naven digl onn 1961 hai adina dau dapli da quels vehichels che mavan per la tiara entuorn. Mo els onns 80 ein lu buc pli tuts stai aschi incantai dil moped. Il benzin ei vegnius pli cars e la canera ha era disturbau. Ed per la sanadad e per la natira ei oz buca al meglier. Aber er oz datti els els fans da moped. Lara ad Ursina per exempel han survegniu avon in onn e miez cun in moped in toc libertad. Dapi lu san ellas duas ir da Madulain a Chapella nua ch'i volan e cui volan. Cumanzò che craj pür uschè cun 12, nu d'he dit uschè mamma, füss cool scha pudess gnir tir cul telefin e che sun ün po independenta. Quist es ün töf ün Alpha Sport 503 ADV. Eu n'ha tschüf quist da meis pin sün anniversari, n'ha adüna giavüschà ün e minchün sa practic cha quist es meis, pervi chi'd es bod l'unic chi gira qui vers Zuoz oder Samaden o uschè cul culur blov stgür e schi. Quei es ün Tomos classic e il speciel es la culur, mia culur prediletta. E hai, cha minchün sa lura cha quei sumeglia, cha quei es l'ara. Ed es adüna uschè ed el ho la chaplina naira ed uschè poss ir a guarder tuots scu chi guardan uschè il tafin. Ed el uschè haha, ed es schon il meglder tafin. Ma er sche vo uossa cul velo, nus es pü svelt scu 30, oder forsa nus na. E lura ai, es eir bod pü pacific da dir la bunura sche sta sü, nu so sche veglia da dir cul velo. Lura so sch'el tafin e so, ah che cool, uossa nu sto ir a cuorrer inavant per tschüffer il but. E lura spiglia il tafin e que es uschè sco ün pa egal, eh, e po dir. It's a sunny afternoon, but I need you here. Nothing without you. It's a sunny afternoon, but I'm freezing in. Hope you're coming back real soon. You are soft spoken. Quist feeling, quest qualchosa tuot speciel, perche cha nun es listess scu cha's va uossa cul velo oder uschè. Perche cha es es independent, es es dadora, es po der gas e schmancher simplamaing tuot ils pissers e cha's po einfach chiller e cool e simplamaing liber, liber da tuot. You can't get enough, no. Just busy early. You can't get enough. Schi cool, hey! Aber danuot vegn quei toc libertad buc. Avon es da far la teoria e per quella es d'emprender ordadò tablas e tablas e tablas. Et cun tut quellas tablas ei quei gnanc aschi sempel, ni? Aber tgei che gida forsa in tec ei sch'ins capeschi inaga da co che tgei tablas han tgei fuorma e colur. I dat las tablas triangularas. E quellas muossan in prighel. Ellas han in ur tgietschen ed in maletg ner sin funs alv, sco quella cheu. Ed saveis insomma tge che quella munta? Quella munta adatg dels animals selvadis. Allura datti las tablas radundas ch'han in ur tgietschen ed in simbol ner sin funs alv enamiez. Quellas tablas muossan tge ch'ins astga buc far. Cheu per exempel, sas tge che quei ei? Quella tabla vul dir ch'ins astga buc ir dretg. Allura datti las tablas radundas blauas cun in ur alv ed in simbol alv. Quellas tablas camondan tge che è da far ed tge camona chi sa quei. Exact. Cheu astgas ti mo ir en ina direcziun. Hallo, eis aunc cheu? Eis aunc termai? Jeu sai, jeu sai, igl ei ina tabla suenter l'autra. Jeu sedumondel magari sch'ei drova propi tut quellas tablas. Ed cun quella damonda sun jeu buc persula. In uaul plein tablas. Biars che sedisturban da quel. Ei hagi memia bia tablas, memia bia leschas. Quei dapi biars onns schon. Igl uffeci federal per vias ha udiu quels quitaus, ha planisau avon varga diesch onns da simplificar tut ad allontanar mintga tschunavla tabla. Die Regeln werden einfacher, sie werden übersichtlicher, auch die Signalisierung. Also man richtet sich direkt an die Verkehrsteilnehmer, alle, egal ob zu Fuß oder mit dem Auto, soll einfacher verständlich werden. Unübersichtliche Sachen sollen verschwinden. Differentas tablas duevan svanir, certs che muossan prighels, da quellas che indicheschan occurrenzas en baselgias e da quellas che fan attents sin pedunzs. Mo mintga tabla ha ses fans che han cumbattiu per lur tabla. La glieud sto bein saver, nua che la baselgia ei, con spert ch'els astgan ir els vitgs, a nua che dat prighels da pedunzs. La fin finala han tut quels arguments perschuadiu. Las tablas ein restadas e l'uffeci per vias ha dau si quell'idea. A tochen oz ei igl uaul da tablas en Svizra d'anflar sin nossas vias. Ah, lu halt. Resti nuot auter che emprender ordador vinavon quellas mellis e mellis tablas ch'ins vul far la teoria. Et quellas tablas valen per tuts sin via, mopeds, autos ed era vehichels un pau pli specials. Sin duas rodas sa mintgin ir, mo els dus, els van mo sin ina roda. Sin in one wheel van Vitali e Philipp mintga di alla lavur da Sagogn a Laax. Mein Arbeitsweg war sonst immer zu Fuß. Hat so eine Viertelstunde bis 20 Minuten gedauert. Mittlerweile habe ich mir ein One-Wheel geholt und fahre damit zur Arbeit. Jetzt brauche ich nur noch 5 Minuten. Und seitdem ich das One-Wheel habe, habe ich gesagt, gehe ich keinen Schritt mehr zu Fuß. Das One-Wheel sieht aus wie ein Skateboard und hat einen Reifen, fährt elektrisch und damit fahre ich täglich zur Arbeit von Sagoin durch den Wald nach Laaxdorf rein. Und ja, es wird elektrisch aufgeladen, es fährt ungefähr 30 km/h und hat eine Reichweite von 30 Kilometern. Quei circa ina distanza da Mustér a Jon e perquei drovan els gnanc ina vaia. Umso mehr der Schnee jetzt gerade geht, umso mehr Freiheiten habe ich damit natürlich auch. Und eigentlich im Endeffekt muss man nur die Balance halten und dann geht's mit der Gewichtsverlagerung genau dahin, wo man möchte. Aschi sempel eisi buc, denton tuttina. Offroad ei quei che plai ad els il meglier. Auf jeden Fall hat halt ein besseres Gefühl auf dem Board und man kann die Balance besser auch halten und macht mehr Spaß als auf dem Asphalt. Man will ja auch niemanden im Straßenverkehr behindern, deswegen ziehe ich mich gerne einfach mal zurück und fahre lieber abseits. Dapi in onn crodan els si cugl apparat dad ina roda en il vitg. Umso mehr ich so rumfahre und auch Leute treffe, umso mehr merkt man auch, die bleiben stehen, die lächeln einen an oder möchten auch, dass man stehen bleibt, um mal zu fragen, was das überhaupt ist. Oder wenn man selber mal stehen bleibt, hört man halt gleich, was ist das denn, wie heißt das denn, wie funktioniert das denn? Also die Leute sind sehr interessiert und finden das alle sehr schön, ja. Ich muss sagen, es sind wirklich alle begeistert. Auch in Sagoin, wenn ich kurz die Serpentine hochfahre und die Autos an mir vorbei, die winken, die grüßen mich und sagen, oh, alles toll und mega cool. Also die Resonanz ist großartig. Pil One Wheel valan sin via las medemas reglas sco dad ir cun velo. Nur auf jeden. Das One Wheel hat Licht vorne wie hinten. Wenn ich Retour fahre, wechselt sich das Licht wieder. Dann habe ich hinten weiß und vorne rot. Also straßenverkehrsmäßig korrekt, definitiv. Sper la segirtad sin via ei denton il pli impurtont l'atgna segirtad. Auf jeden Fall Protektoren und Helm besorgen. Sicherheit geht auf jeden Fall vor und ja, ganz viel Spaß dabei haben. Ja, man muss sich langsam rantasten, seine Grenzen so ein bisschen kennen, sollte es nicht gleich übertreiben und wird dann auf jeden Fall eine Menge Spaß haben. Los geht's! Yeah, also quei vesa schon noch easy cool. Aber wir haben ja cau. Ta-da-da-da! Ja, esser vegniu quei termagl cheu el studio per empruvar ora et quel ha schizun in motor. Das dat ina pintga demonstraziun. Wow!